An Farawon ni kouy an tèt mwen, an Farawon ni kouy an tèt. An Farawon ni kouy an tèt mwen, an Farawon ni kouy an tèt. An Farawon ni kouy an tèt mwen, an Farawon ni kouy an tèt. An Farawon ni kouy an tèt mwen, an Farawon ni kè sou tchèk. Byen bonswa, byen bonswa, pèp Gwadloup. Émisyon Dubplate asi Kanal 10. Jòdla sé jou pou jou, jou pou bèl moun, paskè nou kay akéyi on réyèl queen gwadloupéyèn. Sé on moun kè sa i ka di, i ka fè, sa i ka fè, i ka di. Donk, lè nou ké vwè'y, zòt ké konprann pouki biten an ka di sa. É an ni lonnè é lè rèspè dè rèsèvwè'y, paskè sa ka fè on ti moman kè i la, èvè kè li menm a'y sé on réyèl gwadloupéyèn. Kijan a'w, Eliom? Sa va byen. Kontan dè rèsèvwè'w. Si ou présizé'w, kontan dè rèsèvwè'w. Ben, mwen kontan kè ou envité mwen. Enben vwala, vwala. Mwen santi mwen onoré. Enben vwala, ben plézi-la sé patajé la. Nou konnèt Eliom. Anlo moun konnèt ki moun ki Eliom. Mé mwen, an konnèt on moun ki té avan Eliom. Wi. An konnèt on jenn fanm ki vin on madanm ki avan Eliom. Alò, Eliom, avan kè ou Eliom, ki moun kè ou yé? Mwen sé Angarad, Angarad Caprès, on ti fanm Gwadloup, on ti chè Lakwa. Ki laj sa ka ba'w la? 42 an. 42 an, ou pa fè, ma fille, hein? Enben, ékout. Alò, palé mwen dè'w. Si ou té dwèt défini'w antankè fanm, paskè ou ka rèprézanté sa yo ka kriyé la fanm gwadloupéyèn, dakò? Si ou té dwèt défini'w antankè fanm gwadloupéyèn, antankè fanm dabò, é answit antankè fanm gwadloupéyèn, sa té bay ki biten? Déja, an ka défini mwen kon afrikèn dè Gwadloup, é sé on fanm lib, an ka rèprézanté lé fanm lib. Libre, mais pas forcément légère. Je m'entends quand je dis libre. Libre d'être elle-même, quoi, en fait. Sé sa kè an vé défann. Bon, alò, ou di adan trè pé dè chòz, ou di anlo biten. Ou di dabò, ou sé on afrikèn gwadloupéyèn. Ka ki ka fè'w di sa? Sé konsa an toujou konsidéré mwen, épi yo batizé mwen Angarad, é an sé sèl Angarad dè Gwadloup, an ka pansé kè lé paran an mwen a lépòk, an plis, a laméri, yo pa té dakò pou sa, Paris. É lé paran an mwen ensisté, é sé prénon an mwen. É sé on prénon a konsonans afrikèn, an ka chèché orijin-la toujou. É an sav an twouvé, mé an pa vréman sav. É donk, an sav, an toujou ni on lyen Lafrik dépi piti, an sav fwa an la. An toujou santi mwen afrikèn é an pa jan ni pwoblèm avè sa. Vwala, ou ni on apèl. Sétadi kè idantité gwadloupéyèn a'w pa ka rènyé, ou pa ka éfasé orijin afrikèn a'w. Non, sé byen sa. Mé sa imuab. Ben vwala, sa bèl. É mentnan, antankè fanm gwadloupéyèn, kijan ou ka défini'w? Kijan an ka défini mwen? Antankè gwadloupéyèn, bon, an sé on fanm lokal, hein. An sé on fanm senp, on fanm ki grandi ant la kanpagn é Lapwent. Tout blòk, tout katyé, tout komin, hein. Mé bon, di on biten, ni on mo kè an ké pran, sé on mo klé, ou sé on fanm lokal. Kijan ou ka défini on fanm lokal? Bon, an ka pansé nou senp, nou pé èt osi trè fashion, mé nou pé maché pyé ni, nou ka manjé mango an nou a men ni. Donk, sa vé di kè ou pa ni pon konplèksité d'èt vou menm a'w adan on sitiyasyon prézant. Sé ègzaktèman sa. Non, pa ni pon pwoblèm. É sé sa an ka révandiké, sé pou sa an ékri son-la, Viv lib. Sé dè sa sa ka palé, sé épanouisman, mé an sav kè pafwa, atitid an mwen, ni dé moun ki pa konprann, paskè pou yo, ni on konsèp dè star, an pé konprann, an sé on étwal, pétèt, an ka briyé, oké, an ka tann sa, mé pou mwen, an sé on moun, kwa, avan tou. Donk, ou sé on moun, ou sé on moun, mé ki ni ora a'y. Vwala, sé sa. Sé tout. Vwala, sé sa. Èvè kè si yo ka vwè'y, yo ka vwè'y. Wè, mé mwen menm, an ka viv. Mé a pa vou ki ka èkspozé'y. Mwen menm, an ka viv vi an mwen, kwa. Ni on lòt biten kè ou di ki enpòtan, ou di ou lib, mé pa léjè. Wi, sa enpòtan. Ban mwen konsonans a sa. Sa vé di kè défwa, sèten fanm ka konfonn libèté, léjèté. É sé pa paskè an lib kè an pa ni dé règ, an ni dé règ, an ni on teni dè pa aryè granmè an mwen, granmè an mwen, manman mwen. Donk, kon yo ka di, ou ni on konpòtasyon. Wi, an ni on konpòtasyon, kòm antankè fanm gwadloupéyèn, paskè fanm gwadloupéyèn ni konpòtasyon. Sé konsa an lévé. Donk, an ka tjenn mwen, é vwala, mé an lib, an ka fè chwa an mwen. É sé dé biten diféran. Mé sa bèl paskè lè ou ka palé konsa, sa senp a konprann. Sa senp paskè sa vré. Ou pé èt lib, mé ou pa léjè. Donk, sa vé di kè ou ni dé prensip. Wi, sé enpòtan. Anlo prensip. Merci, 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 merci beaucoup, Cindy. Alors, mais reste là, ne pars pas. Alors, ce soir, c'est quoi ? Dis-moi. Alors, bonsoir. Bon. Donc, ce soir, j'ai fait un petit mojito retravaillé Donk, mojito, pa avèk de la menthe, mé di gwo ten. Sirop de maracuja, un petit jus orange goyave aussi, et Sprite, voilà. Oh, merci beaucoup. À bientôt. Bye bye. Donk, nou té ka wouvin, sé kon té ka di'w, ou ni prensip. Oui, c'est important. Donk, ban di'w on biten, piske ou ka fè distengo-la ant libèté é léjèté, ou ka fè distengo ant prensip é kritè? Ki diférans ke ou ka fè ant on prensip é on kritè? Pou mwen, kritè, sé sosiété-la, é prensip, sé moun-la. Oh, mé atann, ou adan kèsyon pou on chanpyon. Non, mé sé konsa an ka viv. Mé sé ègzaktèman sa, ma fille. Paske ni onlo moun, pou ki biten an ka vin si sa, sé paske ni onlo moun ki nonm, ki fanm, en, ki ka konfonn kritè. Kritè bazé si sa ke ou ka èstimé ke ou vé. Prensip bazé si èt-la ke ou yé la. Donk, prensip-la, i imiyab, kon ou di toutalè-la. Sa pa vé di ke i pé pa évoliyé, wi, mé baz a'y ké ankré. Tandi ke kritè-la ka anpéché'w jistèman atenn sèten biten. Ében, mé ou vwè kijan ou réponn atenn, an sav ke Angara ni on ti koté espirityèl. É dépi on ti moman, ki espirityalité ke ou ka anbrasé antan ke fanm? Mwen, anfèt, mwen sé on moun espirityèl, mé an pa ka suiv pon dògm. Sétadi ke an ni senbòl Horus, paske sa apélé mwen, lè an té ka konstwi, anfèt, an tatoué mwen sa lè an té ni 25 an. Senbòl Horus la. Wi. É lè an konstwi albòm an mwen, an konstwi otou dè sa, paske moun ka di mwen an ni bouch a kabrit, an ni on vizyon, an ka vwè lwen. Donk, kòm an konnèt istwa Horus, épi té ni H la, Hélios, solèy-la, Angara, donk sa fè on sèl digrésyon an tèt an mwen. Pou moun ki pa konnèt, mé pou nou èspliké yo, Horus, c'est la clairvoyance de l'esprit. Exactement. É donk, kòm an ja vwayajé anlo, é an ja jwenn dé moun ki ja di mwen an sé on chaman, ou an sé on orisha, de la maison de, mé kaz an mwen sé lékout. É sé vré ke an ka kouté moun réyèlman, lè an ka kouté. Sé pétèt pou sa ka pèmèt mwen ékri apré osi. É donk, dikou, an pa ka pratiké, mé an ka kwè adan on biten ki pli gran ki mwen. An pé pa menm èspliké'w sa. Mé an menm tan, an pa ka suiv pon dògm, an pa ka fè, kijan yo ka di sa, sérémoni, an pa ka fè, wè. Ou sav, lè ou ka di ou pa ka pratiké, sétadi ke ni dé biten ke ou pa ka fè. Wi. Mé pratik-la, ou ja ka fè'y. Wi, adan mizik an mwen, dan sètèn mannyè, wi. Déja, mé odèla dè sa, ou ja anbrasé'y. Sétadi ke ou sé on èt an plenn konsyans dè. Ou suiv? É sé pou sa ke ou pa ka chwazi pon dògm. É an réyalité, sé sa, lè ou ka di ke ni, pou mwen, alò, an ka konprann lè ou ka di ke ni on moun pi gran ki'w. Mé mwen, ban mwen, an ké di, y a rien au-dessus de moi parce que je fais partie de tout. Ou konprann sa an vlé di, mé sé ke an pé pa èspliké sa, sa vlé di sé kon défwa sé moun-lan ka rèsanti on biten ke an ka transmèt, mé sa pa palpab é sa pa vrèman èsplikab, mé an sav ke sé énèji an mwen ki konsa. Ében, vwala. Ében, ou vwè, sa sé alyans a tout biten-la. Mé sa bèl, sa bèl. Donk, mentnan, ban di'w on biten, ou évoliyé adan ki katyé? Paske an tann vou palé dè blòk. É blòk, sa pa anoden. Sétadi ke yo ka kriyé blòk, blòk, yo ka vwè sa sé on koté péjoratif. Mé si yo té sav lanmou ki adan on blòk. Donk, ou évoliyé adan ki katyé? Alò, kòm mwen, an té ka déménajé anlo, an té ka viv avè papa mwen, bon, diféran. Donk, déja, lè an rivé Gwadloup, an rivé, an té timoun, an rivé Lakwa, owa granmè an mwen. É sé té ant Sentwòz é Lakwa, paske aryè granmè an mwen sé Sentwòz, an ni fanmi Sentwòz, pa dèyè Sofaya, Anboula, tousa. É Lakwa, paske, bon, sé la granmè an mwen té yé, kwa, tu vois. Donk, pa té ni batiman, sé té owa fontèn-la, owa boutik-la, anlè mòn-la, la yo ka fè spò alè-la, la. É dikou, an té kay lékòl. LCC Lakwa. LCC la, tu connais. Answit, an boujé pa dèyè Bwa Ripo, Zabim, Karak, apré an fè Ankètil, Rézé. Donk, bon, vwala, nou ké di réjyon Pwentraz, mé an sé timoun ki boujé diféran. Mwen, an ka tchèk tout moun, donk, bon. Donk, an réyalité, ou fè anlo katyé. É ka sé katyé-lasa pòté ba'w? Paske chak katyé ni on spésifisité antan ke fanm. Paske déja, antan ke fanm adan monn-lasa, malérèzman, sé déja, antrè giyimé, on éprèv. Ou dwèt pwouvé dé fwa plis ki nonm, on biten ka twouvé ridikil. Mé kòm nou adan éta dè sistèm-lasa, vou, kijan ou évoliyé antan ke fanm? Ka sa pòté'w? Alò, bon, mwen, an té ja ni ti karaktè an mwen lè an té jenn. Donk, bon, mwen déja an té apa paske an té ni on lòt rapò avè sé boug-la. Déja an té bagarèz, é donk sa té ka fè ke sé boug-la té ni on lòt rapò avè mwen. Mwen pa té bagarèz ka chèché moun, an toujou té an léjitim défans, hein. Je tiens à le dire. É donk, mé sa fè ke, é mwen té ni an rega, té adan tan an mwen, kwa, dan tout tan. Mé an toujou tchèk tout moun. É an pa jan pè pozé mwen, menm si, bon, répitasion, lè an té ni an biten a di, et je crois que ça plaisait, quoi. Que j'étais une petite, enfin, ils me prenaient pour une petite effrontée, mais je sais pas, ça passait bien. Sétadi ke yo té ka di, mi an fanm awogan, mé awogans-lasa, an fen di kont, sé an trè de pèsonalité ki té ka pèmèt vou afirmé adan an monn, é an pa pè di ki té macho a épòk-lasa osi. Ouais, c'est ça. Vwala. Mé, jistèman, adan tousa, ki avi, paske nou pa ba moun konsèy, mé rega-la ke ou ni sou la fanm gwadloupéyèn aktyèlman, dakò, la fanm de tout âge, kijan ou ka pèsèvwa zòt, zòt menm a zòt? Je pense que, bon, moi, j'ai un regard, c'est pour ça que je les incite à pas faire semblant. Je pense qu'elles sont partagées entre deux mondes. Lesquels ? Et je pense que les traditions, mais les traditions, certaines sont enfermantes. Donc, on peut être dans la tradition et évoluer, selon moi. Et il y a aussi le côté, la société a une grosse influence, la mondialisation, tout ça, ça joue dans la tête de tout le monde. Et je pense qu'elles devraient pas oublier qu'elles sont guadeloupéennes, quoi. Il y a des gens qui payent des millions pour venir vivre comme nous, pieds nus. Il faut se ressaisir et on peut aimer des choses de la société, c'est pas mal. Mais on est nous-mêmes, quoi. Donk, sa trè bèl sa ou ka di la. Donk, an réyalité, ou ka mandé la femme guadeloupéenne d'être ce qu'elle est à l'origine. Mais oui, comme nos grands-mères, nos arrière-grands-mères. Regarde l'amour qu'on porte à nos grands-mères, comment on les respecte, et je comprends pas pourquoi on veut s'éloigner tellement de ce qu'elles sont. Comme si c'est pas bien, tu vois. Antouka, Hélium, franchman, sa sé on bèl kozé ke nou ka fè la. Merci. La, nou kay adan on ribrik ke yo ka kriyé Clip mwen sa. Wi. Dakò? Sa pouki mi té o souri, paske jis avan émisyon-la, nou té ka palé dè émisyon Clip mwen sa la ki, é ou té ka di mwen, mé jistèman, pou vou, Dubplate, sé kontinuité a pwogrésyon a Clip mwen sa. Donk, wi, a tou sa ou ja fè. Vwala, vwala. Donk, ki klip ke ou chwazi? An chwazi Kafèy. Kafèy. Wi. Bon, comprendra qui pourra. Dubplate, Hélium, ka nou ka fè, nou ka fè'y. An fawoni kwi an tèt mwen, an fawoni kè sou tchèk. Yeah. Sa sé for my hood. Royal Cap. Woo! Royal Cap. Pansé'w épi tonbé, ou ké vwè konbyen moun ou pé konté si. Men an mwen pa jan ka tranblé, an ni an koté swit, men an koté sik. Sé pou sa si ou jwé, vo myé tan ou pa rété koté sit. Ni an biten an pa ka toléré, lé fo sanblan avè lé ipokrit. On érè ou ka répété, nou pé konsidéré kè sé on chwa. Sirtou si nou palé, toujou vé tèsté, vwè sé moun dè kwa. An envoké lézansèt, nèg mawon avè Kémèt. An bigidi sa té rèd, on SOS o wa dé wa. Lontan ka gadé yo ka aji, lontan ka gadé yo ka fè maji. Yo ka pran pou on viktim, pas ou pran kou ou asaji. An chwazi lé bon konba, pou mwen sa klè, pa pèd énèji. An ni fòs pa doné yo, kè an mwen gran, pasé an janti, lanmou. Sa an ka di an ka fè'y, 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 sa an ka di an ka fè'y. Yeah. It's about royalty. It's about fiability, you know? That's it. Bumboclaat. Golden King. Gaz-la, otantik-la, an ka di lé èspwa. Bouré yo, ba yo fòs-la, échanjé lidé, monté nivo-la. An lonbraj-la rasiré yo, é di yo byen, yo pa tousèl. Fò sav sé plézi an mwen, défwa pété an potansyèl. Mé sé toujou lé menm ka bay, an pwosésis, an ti travay. Mèt pwanti-la, lè lonè, dignité, pou mwen sa pa négosyab. Kòm dwòp pawòl sé on bib, évaporé an gaz sa rapid. Lè ou ka chwazi on zanmi, fò ou ka sèten i fyab a vi. Listen. Sa an ka di an ka fè'y. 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 Wè. Sa an ka di an ka fè'y. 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 An envoké lé zansèt. Nèg mawon avèk mèt. An bigin di sa té rèd. On SOS o wa dé wa. Kriyé. Sa an ka di an ka fè'y. Sa an ka fè'y an ka di'y. Yeah. Sa an ka di an ka fè'y. OK. É si ou pa kontan, sé menm biten-la. Sé menm biten-la. Alò, Eliom, ou tibwen awogan, sé sa ou té ka di nou toutalè-la. An pa awogan, mé an enmé èt prèv dè sa an ka avansé. Wè, ou doubout dèyè bada'w. Sé sa. É anfèt, kòm an sav kè vrèman, sa an ka di an ka fè'y, alò an pé vin avè tibwen aplon kanmenm. Tibwen awogans, wè. Ou pé di, mé sa, mé ou sav on biten. Kon ou té ka di toutalè-la, awogans sé on trè pèsonalité kè dépi i pa a lèkstrèm, i ka pòté la ou dwèt pòté'y. Alò, ka ki fè kè ou fè son-lasa, menm si ou ja di nou an gwo, mé pou ki biten lè bezwen dè rètranskri sa? Alò, paskè, bon, désèpsyon défwa moun ki ka anonsé dé biten, ka fè dé éfè d'anons é ki pa ka onoré, mé défwa sa ni enpak si vi a'w, ou suiv, é ou sav dan lè milyé, bon, sa konpliké. Donk, an fè'y pou sa, mé an fè'y osi pou di kè mwen, an pa konsa, mwen, an lwayal, an fyab, é an bizwen moun konsa alantou an mwen. É pou di sé timoun, sé ti jenn-la ki ka vin dèyè, ki nonm, ki fanm, kè yo ké ni dé désèpsyon, mé sé a yo dè chwazi ki jan d'artis yo vé èt é ki jan dè moun yo vé èt avan menm d'èt artis. Mé ni on biten ki enpòtan, é an kay rèbondi si sa. Ou di kè ni défwa ni dé moun ki ka ba'w tchenbé wòch, an gwo, en. A wè, gwo wòch menm. Yo pa ka imajiné enpak-la kè sa pé ni. Paskè an ka palé pou tout moun, mé an ké sitou palé pou milyé artistik-la. Fò yo konprann kè lè nou ka travay, sé on travay kè nou ka fè an konsyans. Donk, lè on moun ka vin chèché nou pou di nou kè i kay fè tèl biten, nou, antan k'artis, é ou ké di mwen si an ka twonpé mwen, nou, antan k'artis, nou ja tisé on twal ki kay byen pi lwen kè sa yo pwopozé nou la. An ka twonpé mwen ou pa? A non, mé laprèv, an vin pwodiktè. Ben, a ben, rété'w la, rété'w la. Alò, an konprann pou ki biten ou vin pwodiktè. Mé pou ki biten ou vin pwodiktè? Mé a la baz, an té vé èt pwodiktè. Lè an koumansé, an té dansèz. Ou ka sonjé, an té ka dansé, dé klip, tousa, machin, podyòm. É answit, lè an rantré Bordeaux, anfèt, an té ka twouvé kè yo pa té ka tout dévlopé sé artis-la. Mé an rann mwen kont kè an pa té ni background pou pouvwa ay chèché on artis é di, ben wi, an pé fè sa ba'w, an pé fè'y. Donk, an vin pwojé-la pou démontré kè an pé dévlopé artis, piskè an dévlopé mwen. É kòm an enmé ékri, donk, l'un dans l'autre. L'un dans l'autre, sa fèt. É kòm an té ka di, kòm anlo pawòl pa onoré, ben, a on moman an di, ben, ki biten, an ké fè'y, kwa. Bon, an pa té konnèt tous les tenants et les aboutissants. Donk, sa pran tan, mé an ka chèminé anlè sa toujou, é an kontan. Finalman, tout biten ka pran sans a'y. Donk, sa vé di kè ou ka otopwodui? Wi, sé sa. É ou ni la fakilté dè pwodui moun osi? Wi, sé sa an vé, sé sa an vé. OK, donk sa bèl. Donk, si an ka konprann byen, Gwadloup ou pé jéré vou menm a'w. Paskè an sav kè ou ka fè'y. Mentnan, si ou sòti dèmen maten, si ou sòti dèmen maten, ou kay adan on lòt péyi, èskè ou kay lagé tibwen jérans pou on moun ki sé travay a'y, mé kè vou pa a péyi a'w? Èskè ou kay ni on pwoblèm fè sa? Non, pa ni pon pwoblèm. Mwen trè ouvèt, en, sé jis kè opòtinité an pa trapé. Donk, an ka kontinyé fè tousèl, tu vois. Alò, ou sav pou ki biten an ka pozé'w lakèsyon, sé paskè anlo moun ka pansé, anlo artis ka pansé kè éfèktivman, si yo ka jéré yo, yo pé pa lésé dòt moun jéré yo. Non, nou pé twouvé on konpwomi. Non, toujou ni on konpwomi. É dayè, mwen ka chèché patnè, mwen pa fèmé ditou, mé sé opòtinité a lavi ki fè kè an aprann tousèl é an ka kontinyé, paskè si an byen konprann kè si an ka atann si moun, ayen pé fèt, ou konprann? Alò, sé sa ki bèl é nou ja rivé an larèl a Helium. Alò, pou ki biten Helium? Alò, Helium, sé paskè Profane Squad, Profane Squad Benzen. Alò, léjann, léjann. Vwala, donk Benzen, nou té o lisé ansanm, Baimbridge. É bon, té ka trennen avè yo souvan, é an té ka fè lé bak, é souvan Benzen té ka di mwen, Ou ni on biten adan vwa a'w, en. Ou ni on biten, ou ké vin, ou ké fè kè, biten, é nou té ka ri sa, mé nou pa té ka pran sa o sérié. É on jou nou chèché, nou té kay laplaj, an ka chonjé sa, nou té adan on bis. É nou té ka déliré, nou di Oxygène, biten, an di, wè, an kay rantré adan gwoup-la, nanana. Apré sa, an di yo Hélium, an kay fè zòt monté kon mongolfiè. É on jou, an té ka fè on freestyle, yo di mwen, ki non a'w? An di Hélium. Tou senpleman. Vwala, é vwala, sé pou onoré yo osi, paske pétèt si an pa té bouré avè yo, Garfield, Oxy Family, an pa té vin artis, tu vois. É kijan, alò, ka mision a'w antan k'artis? Mwen, sé espwa an ka vann. Oh, sa bèl. Mwen, sé espwa, en bon espwa, an sé on fanm de kouraj, d'espwa. Mwen, an ka kwè adan lavi, an toujou ni espwa, an toujou ka kwè. Donk, an sé sa an vé transmèt ke toujou ni, tant qu'il y a de la vie, il y a de l'espoir, sa réyèl, é ke tout ekspérians é bon a prann. Ében, sa bèl paske lè ou ka palé konsa, an ka vwè ke ou ka vwè'w vou menm a'w. É jistèman, la nou kay adan on ribrik èvè Charis. Ribrik-la sé Vwè nou nou menm an nou. É apré sa, nou kay avè on mèt a mannyòk é on queen gwadloupéyèn, Stéphanie, adan Nou Fanm, si Kanal 10 Dubplate. An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kè sou tchèk. Byen bonswa sé moun-la, mi nou adan ribrik Vwè nou nou menm an nou. Sé mwen Charis, zòt ja konnèt nou la, nou ansanm oswè-la, é ka nou kay palé, nou kay palé dè on mòso listwa. Sé, ayayay, misyé transfòmé an pwòf distwa oswè-la, mi bab. Non, nou pé palé dè listwa pou nou jwé lé pwòf. Nou ké palé dè listwa padavwa listwa sé rasin a on pèp. Sé baz a on pèp, sé sa ki ka fè kè pèp-la pé chouké. Donk, kan nou ké palé dè listwa Gwadloup, byen souvan, souvantfwa, moun ka di listwa Gwadloup ka koumansé a la kolonizasyon ou a lèsklavaj. Mé fò nou rèmonté listwa Gwadloup. Fò nou rèmonté listwa Gwadloup, padavwa listwa Gwadloup ka suiv on sèten nonb dè sik. Nou pé pa ka désidé kè istwa Gwadloup ka koumansé lè, anfen, sé on déba. Sé on déba an réyalité. Nou pé di wi, i koumansé èvè rivé a lé kolon, padavwa sé yo ki kriyé Gwadloup, Gwadloup. Mé tè-la kè nou anlè a é ki ka abrité nou, tè an nou ki tan nou. I la, ès nou ja pozé nou lakèsyon dèpi konbyen lanné i la? Ès nou ja pozé nou lakèsyon dè ki richès a Gwadloup? Si moun konnèt adan tibwen jéografi, yo ké sav kè ni dé tè ki sòti avan, sé té on sèl, avè yo vin boujé avè lé plak tèktonik. Sa sé dé tè ki vyé. Gwadloup poko té la. Gwadloup vin parèt èvè kontré a lé dé plak tèktonik ki ka sanblé, ki ka lonjé Lakarayib. Donk, Gwadloup menm sé on tè ki ja jenn dè baz konparé a dòt tè. Ès zòt konprann la an vé mennen zòt? Nou ka rivé piti a piti. Donk, pou mwen, istwa a Gwadloup pa ka koumansé apati dè ki moman moun rivé. Istwa a Gwadloup ka koumansé apati dè ki moman tè-la koumansé pousé. Tè an nou ka ban nou dé divèsité ki enkwayab. Nou ka viv adan on lilèt ki fèt èvè dé baz, nou ké di a wòch diféran, dé baz a dé vòlkan diféran, é i ka woufè on papiyon. Listwa an nou pa sal, listwa an nou pwòp. Sé yo ki vé sali listwa an nou, mé listwa an nou pwòp. Sonjé Gwadloupéyen, nou koumansé fabriké èvè anlè an tou, anlè an tè ki poko té tan nou. Nou ka di sé té ta lé Kalinagos. Mé pa oubliyé, nou pa té èvè lé Kalinagos, é lé Kalinagos menm té dé moun ki té ka vwayajé. Nou pa sav si lé Kalinagos pa twouvé on dòt pèp ki té la avan. Sa pa maké. Mé fò nou konnèt ki baz a istwa an nou, padavwa sa pòtalan pou sav la nou ké alé. Ola istwa an nou ka koumansé Gwadloup? Ès i ka koumansé èvè rivé a lé kolon? Ès i ka rivé koumansé a libérasyon a lé zèsklav? Ès i ka koumansé dépi lè lé Kalinagos té la? Ben non, i ka koumansé dépi lè tè-la pousé an réyalité. É sé sa fò nou vwè, nou sé on pèp kè nou ka fabriké. Nou pa on pèp ki ni on enstitisyon, ki ni on baz dépi dé milénè. Nou pa on pèp ki ni on baz kè di sosyétal ki ja anrasiné dépi dé milénè. Sé fabriké nou ka fabriké. Nou sé on jenn pèp toujou anlè on jenn tè. Sétadi kè anlè dirabilité, anlè diré dè vi a latè, tè a Gwadloup sé on jenn tè. Anlè diré dè vi a dé pèp, ni dé sivilizasyon ki la dépi dé milénè. Gwadloup, sé fabriké nou ka fabriké. Donk, kijan nou ka fabriké on pèp? Sé lè nou ké pran tan kabéché si ka nou yé, ka ki ka konpozé istwa an nou, é sé ay chèché, padavwa listwa an nou, i la, i résan, i ka fèt, nou ka fabriké jòdi toujou, mé i fabriké dépi yè é pa si long ki sa. Mwen ka di pou nou dé bon Gwadloupéyen, sé on dèvwa ban nou kè nou konnèt listwa an nou. É sé konsa kè nou ké vwè nou, nou menm an nou. Charis adan Dubplate. Mwen, an Fawoni kè sou tchèk. Mwen, an Fawoni kè sou tchèk. Mwen, an Fawoni kè sou tchèk. Bien bonsoir, nou adan ti ribrik-la Nou Fanm. Et ce soir, j'ai une personne assez particulière, Ayayi Guillaume, la fille qui donne des frissons quand elle chante, s'il vous plaît, je vous jure, il faut l'entendre. Mais justement, qu'est-ce que ça fait d'être Ayayi Guillaume ? Comment la musique t'est venue ? C'est dans ton éducation ou... Alors, raconte-nous tout. La musique n'est pas venue, je ne suis pas venue avec la musique, mais on est en symbiose depuis, j'aime dire, quand j'ai été conçue. Voilà, parce que mes parents sont aussi dans la musique. D'accord. Et du coup, voilà, je chemine avec depuis, voilà. Mais justement, quel est ton rapport à la musique ? Parce que justement, tu parles de symbiose, comment ça se manifeste ? Dis-nous tout, en fait. Alors, la musique, alors pour moi, c'est un moyen de transmettre une émotion, de transmettre un message. Mais c'est surtout un moyen de connecter les âmes pour moi. Et c'est vrai que j'ai grandi dans une famille chrétienne. Et à travers la musique, voilà, on faisait passer des messages. Et aujourd'hui, effectivement, je fais pas de la musique chrétienne, je fais plus de gospel, mais je continue à connecter les âmes à travers ce que je ressens, à travers les vibrations de mes cordes vocales et à travers les émotions qu'on peut ressentir au travers de morceaux connus, non connus, et cetera. Voilà. Mais justement, comment ça t'est venu ? Parce que ce que tu dis, c'est quand même assez intéressant finalement. Oui. Comment ça t'est venu ? Est-ce que c'est à partir du gospel que tu as su justement retranscrire quelque chose ? Ou c'est petit à petit... Alors, le gospel a été une école. Le gospel a été une école, je vais pas le cacher. Mais c'est vrai qu'à un moment, j'ai voulu me connecter à ma musique propre, celle de chez moi. Parce que le gospel est issu d'un autre continent, mais la Caraïbe a quand même un fief, a quand même une énergie assez forte. Et ici, ça se traduit par le gwoka, ça se traduit par la biguine, ça se traduit à travers de beaucoup de styles musicaux. Et c'est vrai que j'ai eu cet éveil, je veux dire que c'est un éveil, et cet éveil m'a permis de connecter à cette musique. Et c'est comme ça qu'aujourd'hui, ben, je suis Ayayi Guillaume, qui donne des frissons, comme tu dis. Voilà. Et je transmets, je transmets, je transmets, je transmets, je transmets. Alors, pour le coup, moi, pour avoir déjà écouté ta voix et ce que tu fais, moi, donc, je sais, je vous invite aussi, j'espère que vous aurez l'occasion d'avoir cette expérience. Mais du coup, toi, à ce moment-là, sur scène, que ressent Ayayi Guillaume, en fait, finalement ? Oh là, beaucoup de choses, hein. Alors, beaucoup de doutes aussi. Ça commence toujours avec un petit doute. Bon, comment embarquer ceux qui sont venus, ceux qui sont en face de moi, dans mon univers et dans ce que je veux transmettre. Donc, il y a du doute. Après, il y a du lâcher-prise. Et à travers ce lâcher-prise, des fois, je me déconnecte un petit peu. Ça m'arrive de me déconnecter de ce qu'on vit là, du présent, et ensuite me reconnecter, me dire : « Ok, ah, c'est bien ce qu'on a fait. » Parce qu'en général, je suis pas toute seule, je suis souvent accompagnée de musiciens. Et c'est un ensemble, quoi. C'est plutôt intéressant puisque finalement, c'est vrai que bon, la musique transporte pas mal de messages, mais là, ce que finalement Ayayi, elle propose, c'est vraiment une communication qui vient toucher ton cœur directement jusqu'à avoir des frissons. C'est assez magnifique et j'espère que vous aurez l'occasion de la voir. Et finalement, où est-ce qu'on peut te retrouver, Ayayi, pour suivre ton aventure ? Alors, c'est sur les réseaux. Sur les réseaux, il y a tout. Ok. Il y a tout, il y a mes dates de prestations et il y a aussi mes projets. Voilà. Impeccable. Donc, l'Instagram ? Aya et Guillaume. Ok. Tu peux nous faire un petit a cappella ? C'est trop demandé ou c'est possible ? Alors non, c'est pas trop demandé parce qu'on, alors, je vais interpréter un morceau gwoka que j'interprète depuis pas très longtemps. Alors. Moi, je m'installe. Anmwé, manman o, la Gwadloup tranblé. Anmwé, papa o, la Gwadloup tranblé. Je vous laisse sur ça parce que trop d'émotions. Merci beaucoup. Merci. Mwen, an Farawonik sou tchèk. Ében vwala, kòm dabitid, bèl ribrik, Nou Fanm, èvè vwè nou, nou menm an nou. Mé Angarath Hélium, apa sa, ka ou ka fè? An Farawonik, wi, an tèt mwen, an Farawonik sou tchèk. Apa sa, ka an ka fè, bon, an ni on antrepriz èvè labann an mwen, an ka... Paskè an sav sa ou ka di ou ka fè, en. En, pa trapé pwoblèm mwen, en. Wi. Apa sa, ka ou ka fè? An ka fè marketing digital, infographie, an vé monté osi dé ateliers pour les seniors, dans les associations, pour lutter contre l'électronisme, puisque, bon, tout moun-lan ka vin nimérik, donk, bon, fo pa yo pèd fil a yo. Lè ou ka di lutter contre l'électronisme, rantré chouké adan. Ben, an fèt, kòm yo ka fè mondyalizasyon a yo, yo ka chanjé la façon dont ladministrasyon-la ka fèt, tout biten-la ka fèt. É an fèt, pou mwen, en, ni on sòt de klivaj ke yo vé fè, paskè si ou pa konnèt, métrizé Entènèt ou louti enfòmatik, ou ké on jan has been. Déwò, kwa, ou konprann? É donk, an ka pansé ke sé on biten pou nou gadé, pou nou prévwa. Ou pa oblijé èt èkspè, mé fò ou sav débouyé'w, voyé mèl a'w, ou réponn, fè biten enpo a'w an lign, tout ti démach administrativ a'w. Déja, yo ka oblijé nou fè'y, é an plis, sa ké oblijé'w évité'w déplasé'w défwa pou ayen, fè laké pandan konbyen tan. Donk, an ka pansé ke sé kanmenm dé biten enpòtan, aprann fè CV, aprann, Wi, on baz, on baz, kwa. On baz, kwa. Donk, sé si sa ke ou ka, mé alò, donk, apwofondi vrèman koté apa sa la ke ou ka fè la. Kijan ou ka défini, grosso modo? Bon, mwen sé on, an pé di on fòmatè, mé an vé transmèt sa an aprann, piske an fòmé mwen Kanada. Ben, alé, alé, ou fòmé Kanada, ka ou fè Kanada, jisteman? Infografi. Dakò. É la, an rantré, an fè, an konplété avè dé fòmasyon de marketing digital. É osi, an fè on ti TOEIC d'anglè pou pa pèd fil an mwen, sé anglè an mwen, paskè an byen enmé rèsté a nivo tibwen. É, ben, an ka kontinyé dévlopé ti aktivité. An fèt, an vé dévlopé tout aktivité an mwen, tout konpétans an mwen, an mété adan on antrepriz ki labèl an mwen, ki Kemet Caribbean Music and Marketing. Oh, ah, ben, félicitations. Merci beaucoup. Donk, sé sa k'an vwè dènyèman parèt, é an ka vwè k'éfèktivman, de plus en plus, yo ka vwè ou ka fè dé ti podcast si lé rézo. Donk, tou sa, sé antrepriz a'w ke ou mèt si pyé, kwa. Wi, vwala, sé sa. Mé félicitations. An fèt, i té ka ègzisté an 2016 an tan ke antrepriz endividyèl, pou jis an tan ke labèl mizikal. É la, an mèt tout konpétans an mwen adan on sèl biten, donk komèsyal B2B, tou sa an sa fè, vwala, kwa. É sé, an vé spésyalizé mwen pou artis é artizan, paskè an ka pansé sé artizan-la ni on mank a gagné, paskè yo pa ni vizibilité an lign é yo ka fè dé bèl biten. Pafwa lé maché rèd, an èkspérimanté sé maché-la pou vwè kijan sa yé, lé ti maché a Senklòd, an té ka vann. Donk pou vou, vizibilité a artizan an nou, i mwend. Wi, i pa asé, alò ke yo fò, é ke ni dé moun ka fè dé biten pa two de bòn kalité, é ki ka vann sa kòm on lajan si entènèt, é ki ka fè yo on bon pékil, donk sa domaj. Alò ke ni anlo artizan, dé bèl biten, an fè diféran maché, an fè, ni dé jenn moun ka fè dé jé, anfen, nou trè, vrèman dé kréyatif, ou sav kijan nou yé. Wi, toutafè. É donk, an ka pansé ke pli nou ké transmèt sa, tout moun pa oblijé fè dé boutik an lign, mé ni diféran mwayen de dévlopé biznis a'w pou vwè douvan a'w é fòsé mwens é striktiré zòt méyè, kwa. Donk, sé éfèktivman, ou di dé mo klé, ou di vizibilité, striktiré'w. Donk, on fwa ke on artizan a on pèp, a on péyi striktiré, sé on ékonomi ki kay dévlopé, ki ka palé. Pou nou dévlopé ékonomi sikilè an nou. Mé jistèman, mé pa rapò a sa, mwen, an ka twouvé, é an kay pozé'w lakèsyon, an ka twouvé ke nou Gwadloupéyen, antouka, paske nou Gwadloup, ni dé ékonomi ke nou pa réyisi swa striktiré, swa tchenbé. Wi, paske nou pa ni édikasyon finansyè. OK. Pou vou, édikasyon finansyè la, kijan ou ka défini'y? Ben, alò, prèmyé, eskizé mwen, selon vou, ka ki fè ke nou pa édiké finansyèman é answit dévlopé ka on édikasyon finansyè? Alò, nou pa édiké finansyèman paske nou si Léta fransé é yo ka voyé nou lékòl pou aprann nou vin de la main-d'œuvre, mé pa pou dévlopé dé biznis. Donk, édikasyon-la, sé jis òganizé'w pou péyé enpo a'w, lwayé a'w. Ouvriyé pa patwon. Vwala. É poutan, ouvriyé, respè a tout lé ouvriyé, en. Wi, mé adan tou ka, sistèm fransé la, sé vizyon a'y. Sé ini dé kominoté, vwala, ki ka travay pou lé moun, vwala, donk lé fonksyonè, lé ouvriyé, tout moun, kwa, an fèt, an gwo. É donk, pou mwen, lédikasyon nasyonal, sé on izin a sa. É donk, mé dan lé grann zékòl, ou ka aprann fè biznis. Mé ta, sa vé di ke nou, nou sé on jénérasyon, sé konsi nou pran konsyans a sa, nou ka travay si sa, mé pou mwen, nou poko rivé la nou vé ay. Mé sa pa, sèten fanmi ki pétèt té ni antrèpriz, yo aprann sa paske fanmi a yo adan sa, ou konprann? Donk, si an ka konprann, sé ke yo ka aprann nou pratiké on métyé, mé yo pa ka pèmèt nou de dévlopé on biznis alantou a métyé-lasa. Non, paske métyé-la, sé jis pou pèmèt vou konsomé, pou ke sa rouvin a menm biten-la, an fèt. Le casino gagne toujours. OK, OK, wè, sa ka rouvin a pòch a'y, kwa. Wi, Monopoly. É mentnan, mé, egzaktéman. Éséyé pa pasé pa lakaz prizon, en. Sé sa. É jistèman, kijan ou té ké défini biznis, si nou dwèt monté on biznis gwadloupéyen, mé an ka palé, ke se swa mizikal ou ot, en, kijan ou ka défini biznis-la menm? Déja, nou fò dan le bouche à oreille. Sa vé di, lè on moun ka fè on biten de kalité, tout la Gwadloup okouran. Sé on vérité, sa. San entènèt, san pib, san, lè on moun ka fè on biten pa bon osi, sa ka vit. Donk, nou ni osi on savoir-faire é nou ni bagou. OK, donk pou mwen, nou sé dé sipè kominikan. É nou ni bon enjényozité osi. Nou ni on enjényri de tèren, yo ka kriyé sa. Éfèktivman, éfèktivman. Ou konprann? É donk, an ka pansé ke chak, paske mwen, an konnèt anlo moun, an ni zanmi, Sam Monalo ka fè sik a sirko, a koko. Anfen, ni anlo moun ki poutan nou ni kapasité a èt fonksyonè biten, ki chwazi fè dòt biten, paske osi, mwen ka kwè ke nou pé dévlopé pwòp PIB an nou, intérieur brut an nou, é ke si nou pa ni, ben, dé antité, kijan nou kay fè, piske tout péyi, sé sa yo ka fè. Donk nou pé pa fè, pou ke sa dévlopé, fo nou ni dé biznis, fo ke sa tounen, fo ke lajan-la fèt, ke nou fè'y, paske lajan-la ka fèt, mé pou pati. Mé, bon, an ka bay on egzanp, byen souvan, an té ka di dènyèman, an té ka konvèsé avè dé moun an mwen, é an té ka di yo, zòt sav on biten, sa senp, en, fè lajan. An ka di si, franchman, é, kijan an pé di'w sa, 200 000 Gwadloupéyen désidé mèt 1 éwo. Tou kouyon, sa ka fè 200 000 éwo an sèl kou. Si sé menm Gwadloupéyen-la la désidé mèt 2 éwo, nou ja a 400 000 éwo. 400 000 éwo ka pèmèt ki biten? Ka pèmèt yonn adan dé frè an nou de koumansé de pouvwa dévlopé on biznis. É pwoblèm-la ke nou ni, é an ka di sa toutan, sé ke nou vé èt ini, mé nou pa sa viv ansanm. É sé viv ansanm-lasa, pa sa viv ansanm-lasa ki ka fè ke nou pé pa tchenbé on ékonomi, ban mwen. Ou konprann sa an vé di'w la? Wi, mé sé voulu, piske ni asimilasyon, épi nou pran vyé mès a lokipasyon, a lokipan. Wi, mé arivé on moman, alò, annou dékanté si sa. Arivé on moman, mwen ka di mwen, wi, sé vré. Sé vré, ça a été voulu. Mé mwen dakò ke la, mentnan la, sé fòt an nou. Wi, bien sûr, la, sé fòt an nou paskè nou two konsyan dè sa ki ka fèt pou kè nou pé sa rété adan menm réfleksyon-la. Yo, an plis, yo pa vwè kè, an fèt, pou mwen, ni on pwoblèm kè, si ou vé, dé moman, sé moun-la, lè ou ka fè on biten, yo ka admiré sa, mé yo ka rayé vou an menm tan. Paskè swa yo pa ni kouraj-la kè ou ni dè fè'y, donk sa ka mandé yo on travay si yo, kè yo pa anvi fè, mé yo ka pwojété, donk sé vou, sé kont vou yo ka pwojété sa. É ni koté-la osi, mé yo pa vwè pétèt si nou mèt 400 000 éwo la, sa ka kréyé anplwa pa dé Gwadloupéyen, pou dé Gwadloupéyen, sé on prèmyé antrépriz ki pé pétèt dévlopé on chèn. Vwala, é nou sav sa pé ké fasil, menm si nou ni 400 000 éwo-la. Donk, Mé sa tèlman vré, é an pa manti ba'w, mwen, an ké konkli konsa avan kè nou ay adan Overground Yard la. An ké di kè pwoblèm an nou, sé kè nou pa konnèt valè an nou. Oui, je pense qu'on a peur, il y a une phrase qui dit : la plus grande peur de l'homme, c'est la peur de son propre pouvoir. Comprendra qui pourra. Nou kay adan Overground Yard la. An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kè sou tchèk. Yé la, byen bonswa tout moun. Donk, aktyèlman, nou adan Overground Yard la. Donc là, ce soir, on a la chance d'accueillir Helium avec nous. Donc, on va commencer gentiment, tranquillement avec Helium. Helium, are you ready? I'm ready. So ready. Let's go, on balance en mode bad thing. Bad thing, élwanyé nou dè sa. Ann way, let's go. Nou vé pa pèd nanm an nou. Pitit a'w ka santi andidan kè'y ni danjé. Nou ja pran tèlman. Lè malen ka manévré, sé si nou i vé dansé. Nou vé pa pèd nanm an nou. Nou vé pa bésé tèt, timoun an vlé toujou vansé. Tèlman trip ki désévan. Nou ja pèd tèlman. Bad thing. Ba, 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 bad thing. Élwanyé mwen. Bad thing. Ba, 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 bad thing. Lord help me. Ann way. Lévé lé men an syèl, Papa, élwanyé mwen dè bad thing. Bad thing. Anpéché mwen pété fè on bad crime. Help me going, help me healing, yeah. Lévé lé men an syèl, Papa, élwanyé mwen dè bad thing. Bad thing. Anpéché mwen fè kòlè, bad crime. Help me going, help me healing, yeah. Ka nou poko vwè, ka nou poko tann, an kisa nou ka kwè, mé ka yo poko fè mwen. Lè ou ka ba yo lanmen, yo ka kaché adan lèspri a yo é kè a yo séré épi fèmen. Frè é sè, an viv sa yo pa rakonté mwen. Yo ka rann vou sèvis, mé yo vé on biten. Bèl diskou, bèl figi, sèl Bondyé ki témwen. Lè an jwenn tristès, sé ki konsolé mwen. Bad thing, bad thing. Anpéché mwen pété fè on bad crime. Help me going, help me healing, yeah. Lévé lé men an syèl, Papa, élwanyé mwen dè bad thing. Bad thing. Anpéché mwen fè kòlè, bad crime. Help me going, help me healing, yeah. Forgive them. Méchansté a yo, yo ka woté toulé jou. On kochma asi replay. Poutan chak jou sa nou ka pòté ba yo sé lanmou. Help me forgive them. Lè mal pa gran ban nou favè, i ka travay toulé jou. Andidan nou pa ni èn. Nou ka chèché konprann yo, anpéché nou dè chanjé. Bad thing. Anpéché mwen pété fè on bad crime. Help me going, help me healing, yeah. Lévé lé men an syèl, Papa, élwanyé mwen dè bad thing. Anpéché mwen pété fè on bad crime. Help me going, help me healing, yeah. Nou vé pa pèd nanm an nou. Pitit a'w ka santi andidan kè'y ni danjé. Nou ja pran tèlman. Lè malen ka manévré, sé si nou i vé dansé. Nou vé pa pèd nanm an nou. Nou vé pa bésé tèt, timoun an vlé toujou vansé. Tèlman trip ki désévan. Nou ja pèd tèlman. Lévé lé men an syèl, Papa, élwanyé mwen dè bad thing. Anpéché mwen pété fè on bad crime. Help me going, help me healing, yeah. Lévé lé men an syèl, Papa, élwanyé mwen dè bad thing. Anpéché mwen fè kòlè, bad crime. Help me going, help me healing, yeah. Tèlman, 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 yeah, yeah. Bad thing. Bad thing. Élwanyé nou. On ti priyè pou nou menm. Helium ki la. Yes, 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 yes. Donc là, on était en mode bad thing avec Helium, tu connais, j'espère que t'as pris la vibe. Donc là, on va enchaîner toujours avec Helium, avec le deuxième morceau en mode acoustique. Tu prends la vibe, on y va, ready? Let's go! Asi Dubplate. Overground never die. An pa vin pou ba zòt pon lèson. Mé si i tonbé an jaden a'w, ramasé'y, ramasé'y, yeah. Pa afolé'w, sa ki la pou dlo pé pa chayé. Fiksé'w on bi, dé zobjèktif, sé sa ou vé, ti mal ou ké rivé. Pran labitid lésé van pa ya palé. Tout biten ké réglé, jou la jijman dé ké tonbé, fò asiré'w. Menm si nou on pakèt afrénémi, ka rèsté lafanmi, fanmi sé rèspé, mésaj fò ou réponn li. So arété trennen adan lari. Yo, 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 Helium, pull up, pull up, pull up, pull up, tala ban nou, s'il te plaît. On va recommencer. Écoute bien, prends la vibe. Are we ready? Yes I, wi, wi, wi. Big up Zébris, big up Overground, big up Canal 10, big up Dubplate et toute l'équipe. Wow. David, I see you. Tcha. Pa afolé'w, sa ki la pou dlo pé pa chayé. Fiksé'w on bi, dé zobjèktif, sé sa ou vé, ti mal ou ké rivé. Pran labitid lésé van pa ya palé. Tout biten ké réglé, jou la jijman dé ké tonbé, fò asiré'w. Menm si ou ni on pakèt afrénémi, ka rèsté lafanmi, fanmi sé rèspé, mésaj fò ou réponn li. So arété trennen adan lari. Konstwi on avni, ou sé ègzanp a pi piti. Twòp kalòt, twòp rat, twòp fòkòp, twòp ka kanté pou ni lajan, balansé wa mésyé lajan. Yo ka tchèk vou byen sounazman. Wi, sé la ki anbistans, wi, ba ipokritman, nou pa dip, nou pa dakò. Twòp wòl, twòp dram, twòp kam. Tchòm manman ka pléré souvan, sé yenki sèks ki an avan, mé ola nou ka yé vrèman, é pa gna ki ja mò. É pa gna ki ja mò, pa afolé'w. Sa ki la pou dlo pé pa chayé. Fiksé'w on bi, dé zobjèktif, sé sa ou vé, ti mal ou ké rivé. Pran labitid lésé van pa ya palé. Tout biten ké réglé, jou la jijman dé ké tonbé, fò asiré'w. Menm si ni on pakèt afrénémi, ka rèsté lafanmi, fanmi sé rèspé, mésaj fò ou réponn li. So arété trennen adan lari. Konstwi on avni, ou sé ègzanp a pi piti. One life, one blood, one spirit. Mésyé, médam, pòté on gam, paskè biten-la vin kritik. Stop kam, stop slack, stop boulit. Pa bizwen èt on syantifik pou vwè lavi ka pasé vit. One life, one blood, one spirit. Mésyé, médam, pòté on gam, paskè biten-la vin kritik. Stop kam, stop slack, stop boulit. Zanmi, lavi ka pasé vit. Pa afolé'w, yeah, yeah. Fò asiré'w, pa afolé'w. Sa ki la pou dlo pé pa chayé. Fiksé'w on bi, dé zobjèktif, sé sa ou vé, ti mal ou ké rivé. Pran labitid lésé van pa ya palé. Tout biten ké réglé, jou la jijman dé ké tonbé, fò asiré'w. Menm si ni on pakèt afrénémi, ka rèsté lafanmi, fanmi sé rèspé, mésaj fò réponn li. Konstwi on avni, ou sé ègzanp a pi piti. Tcha. Pa afolé'w. Ou ké rivé. Fò asiré'w, fò asiré'w, yeah. Pa afolé'w. Yes, yes, yes. Big up Helium, on remercie Helium pour ces deux magnifiques morceaux. Donc c'était l'Overground Yard sur Canal 10, ton rendez-vous préféré comme tous les samedis, tu connais. On vous remercie de votre présence, Zébris. Yes I, my brother Pencha. Ben oui, effectivement, c'était l'Overground Yard de la Queen Helium. En tout cas, Helium, mèsi pou tout énèji-la. Merci beaucoup. Mèsi pou tout transmisyon-la, mé trans-misyon-la. Ében, vwala, sé té Dubplate, on queen, on rèn, on gran madanm gwadloupéyèn. I see you, Canal 10. Boom. Bullet. An fawoni kwi an tèt mwen, an fawoni kwi an tèt. An fawoni kwi an tèt mwen, an fawoni kwi an tèt. An fawoni kwi an tèt mwen, an fawoni kwi an tèt. An fawoni kwi an tèt mwen, an fawoni kè sou tchèk.